Je suis peut-être enfoui au sein des montagnes, solitaire comme une veine de métal pur. Je suis perdu dans un abîme illimité, dans une nuit profonde et sans horizon. Tout vient à moi, m'enserre et se fait pierre. Je ne sais pas encore souffrir comme il faudrait, et cette grande nuit me fait peur. Mais si c'est là ta nuit, qu'elle me soit pesante, qu'elle m'écrase, que toute ta main soit sur moi, et que je me perde en toi, dans un cri. Toi, mon seul immuable dans le chaos des montagnes, pente sans refuge, sommet sans nom, neige éternelle qui fait pâlir les étoiles. Toi qui portes à tes flancs de grandes vallées où l'âme de la terre s'exhale en odeur de fleurs. Me suis-je enfin perdu en toi, uni au basalte comme un métal inconnu? Plein de vénération, je me confonds à ta roche. Partout je me heurte à ta dureté. Bien, est-ce l'angoisse qui m'étreint, l'angoisse profonde des trop grandes villes où tu m'as enfoncé jusqu'au cou? Ah, si seulement un homme pouvait dire toute leur insanité et toute leur horreur. Aussitôt tu te lèverais, première tempête du monde, et les chasserais devant toi comme de la poussière. Mais si tu veux que ce soit moi qui parle, je ne le pourrai pas, car je ne comprends rien, et ma bouche, comme une blessure, ne demande qu'à se fermer, et mes mains sont collées à mes côtés comme des chiens qui restent sourds à tout appel. Pourtant, une fois tu me feras parler. Que je sois le veilleur de tous tes horizons, permets à mon regard plus hardi et plus vaste d'embrasser soudain l'étendue des mers. Fais que je suive la marche des fleuves, afin qu'au-delà des rumeurs de leurs rives, j'entende monter la voix silencieuse de la nuit. Conduis-moi dans tes plaines battues de tous les vents, où d'âpres monastères ensevelissent entre leurs murs, comme dans un linceul, des vies qui n'ont pas vécu. Car les grandes villes, Seigneur, sont maudites. La panique des incendies couve dans leur sein, et elles n'ont pas de pardon à attendre, et le temps leur est compté. Là, des hommes insatisfaits peinent à vivre et meurent sans savoir pourquoi ils ont souffert. Et aucun d'eux n'a vu la pauvre grimace qui s'est substituée au fond de nuit sans nom, au sourire heureux d'un peuple plein de foi. Ils vont au hasard, avilis par l'effort de servir sans ardeur des choses dénuées de sens. Et leurs vêtements s'usent peu à peu, et leurs belles mains vieillissent trop tôt. La foule les bouscule et passe, indifférente, bien qu'ils soient hésitants et faibles. Seuls les chiens craintifs, qui n'ont pas de gîte, les suivent un moment en silence. Ils sont livrés à une multitude de bourreaux, et le coup de chaque heure leur fait mal. Ils rôdent, solitaires, autour des hôpitaux, en attendant leur admission avec angoisse. La mort est là. Non celle dont la voix les a miraculeusement touchés dans leur enfance, mais la petite mort comme on la comprend là, tandis que leur propre fin pend en eux
comme un fruit aigre, vert et qui ne mûrit pas. Oh mon Dieu, donne à chacun sa propre mort, donne à chacun la mort née de sa propre vie, où il connut l'amour et la misère. Car nous ne sommes que l'écorce, que la feuille, mais le fruit qui est au centre de tout, c'est la grande mort que chacun porte en soi. C'est pour elle que les jeunes filles s'épanouissent, et que les enfants rêvent d'être des hommes, et que les adolescents font des femmes leurs confidentes d'une angoisse que personne d'autre n'accueille. C'est pour elles que toutes les choses subsistent éternellement, même si le temps a effacé le souvenir. Et quiconque dans sa vie s'efforce de créer enclos ce fruit d'un univers qui tour à tour le gèle et le réchauffe. Dans ce fruit peut entrer toute la chaleur des cœurs et l'éclat blanc des pensées, mais des anges sont venus comme une nuée d'oiseaux et tous les fruits étaient encore verts. Seigneur, nous sommes plus pauvres que les pauvres bêtes qui, même aveugles, achèvent leur propre mort. Oh, donne-nous la force et la science de lier notre vie en espalier. Et le printemps, autour d'elle, commencera de bonne heure.